Donk, nou vinn enn tipe lor pozision islamik. Ki bann pozision nou bizin pran nou mintnan? Premie, nou bizin kapav dir ki nou gagn drwa pa dakor avek sa. Ou oblize aksepte. Ou lafwa islamik fer ki ou pa aksepte sa, ou pa aksepte li. E pa kalifie ou kom intoleran akoz ou pa aksepte li. Ou drwa sa, sa premie soz. Lintolerans, ouswa nou pa pou, ouswa pe dir nou, nou pe insit a laviolans, et cetera. Nou fer bien atansion lor la. Nou pa sa tousala, nou pe zis dir nou pa dakor avek sa kiksoz la. Deziem, nou fer konpran ki Lislam se enn mod de vi konplet. Lislam, inn fini dir nou A a Z ki pou ena. Demin, labwason vinn, pa labwason, nou dir, se pa bann ladrog vinn legal dan Moris, et cetera. Pa ve dir ki li vinn halal pou nou. Kiksoz ki haram pou res haram, labwason pou res haram, ladrog pou res haram, zina pou res haram, pornografi pou res haram, pa pou vinn halal sa. Se bann kiksoz, bann paramet ki Lislam finn mete, lamoralite fini la dan Lislam. Se bann kiksoz ki la, inn fini defini, e sa se kod, se paramet ki Lislam finn donn nou. Letan, nou dan 10 an, dan 15 an, dan 20 an, dan 50 an, li pa pe sanze sa kiksoz la. Se pou sa ki ena enn hadis ki nou kone, sans de sa hadis la, ki dir ki enn mizilman li pou koumadir enn etranze. Ariv enn lepok kot li pou enn etranze. Ouswa sa din la, li pou trap li koumadir enn so dan so lame pou atrape. Donk, pou ariv enn sitiasion pli pir, pli pir. E trwaziem soz, Lislam finn fini met an plas enn institision ki apel lafami, ki apel nika. Nika, nou bizin, sa se bann kestion ki nou pou servi pou koze ek nou zanfan osi, sa. Se enn ibadet, sa. Se pa nek, azordi, kan nou pe koze, pe koze sex, pe koze lak sexiel, pe koze. Pa pe koz sa institision maryaz la. Pa pe koz nika. Pa pe koz ki Lislam, Koran finn fini montre nou ki linion, se linion ant enn misie ek enn madam pou laprokreasion. Sa li kler dan Lislam, sa kiksoz la osi. E ankor, katriem soz, se Lislam inn fini kondann sa sitiasion kot nou pe dir misie, misie, madam, madam. Relasion ant sa de la. Enn linion ant sa de la. Nou konn zistwar pep de Lut ki finn arive. E atraver bann hadis, nou pou trouve ki pa gagn drwa osi, nou bizin fer nou zanfan konpran sa, nou pa gagn drwa imit enn garson, pa gagn drwa imit enn tifi, enn tifi pa gagn drwa imit enn garson. Sa, se dan ledikasion de nou zanfan ki nou bizin fer de debi. Nou pou vinn lor la, lor dernie bout, ankor enn tipe nou pou koz lor la. Nou terminn enn tipe lor stand ki nou koz stand islamik, nou pe koz Koran, nou pe koz Islam, ki pe dir nou lor sa size la. Donk osi, Lislam, li pres seki nou apel lamodesti, haya. Haya dan tou seki nou pe fer, bizin ena enn modesti.